Anouba Chahi na lakpaga IROINANA Meeyamgi YAIPHA THOURANGDA AKHANNABA MEETYENG THAMBA TONGAN-TONGANBA scheme direct ngasi Chief Minister and Biren launch Toukhre scheme singa ju Chief Minister gi banglo da lengak asagi Minister amasung MLA khara yauna pangthokpa thauram amada Chief Minister and Biren launch Toukhibani scheme launch tauba aduga mari lenena Chief Minister and Biren hai Anouba Chahi na lakpaga IROINANA awa ana mayokna revisted asigi miyam khara ta oirabasu saphanabagi pandamda lengak asne scheme khara launch taunaba thaurang paikhatpani scheme sing adudi haujik thokliba irang asida yum kai tumna mai chakraba imong manungda lupa lak amamung gi senpham lengak na piba state asiga summit lon phagat hanabagi pandamda hangduna leiba lawpham sing mention naba Chief Minister's Farmers Livelihood Support Scheme lengak na piba tongan-tonganba scheme gi khudong chaba amata phangdaba masagi sahi nipugi mathakta leiba nupi singi damak ima nongthang leima YAIPHA tengbang scheme sanaroi singda AKHANNABA MEETYENG THAMBA khul ama sanabung ama mai masingi lamda hena khumang chausinba ngamnaba school phagathan mission 2.0 amasung college phagathan mission na chingbani higher base scheme singa silengak na Manipur miyamda Anouba Chahi ga mari lena piba khudol oibana mathang sahi January thada chatnaba horagani haina Chief Minister and Berana makhatana phongdokhi scheme maidana nupi sing ima maira pai bi chali che sing sahi nimfu gi mathak nimfu bau bodi koi thabeng hang to boya bagi madu gi provision du thamme aduga sahi nimfu gi mathak aduga humfu sigi mathak ta koi gi government gi schemes atai phangjiba always pencil gumba kari gumba aduga any widow scheme kari kari phangjiba nupi sing sidai da tha khudingi pachanga sanga sahi mada lising ki scheme amakak nupi se hujing mata da lambi sorok ta lek na sadana laiba kini haidana tawbana wari ba maira bai bi mai bil mayam sigi khajito sukana na ba haidana pasanga sanga ki tha khudingi scheme duma imanung thang lai mai YAIPHA tengbang scheme singa sigi January thasi dagi sanaba hongrani haidana masigi detail social welfare dagi dum hangbi yarani khombi yarani madum ngai rok thok sage